Comme dans tout langage informatique, il est possible de définir des fonctions personnalisées. Cela permet d'enrichir à l'infini le système avec ses propres fonctions dédiées à son usage personnel. La définition d'une fonction personnalisée comporte les éléments suivants. Tout d'abord, on a le nom que l'on donne à notre nouvelle fonction, ici ma fonction 1. Ensuite, un signe d'affectation un peu particulier, c'est l'inférieur tiré. Ensuite, le mot-clé fonction et entre parenthèses, les arguments que l'on souhaite transmettre à cette fonction. Ici, cette fonction, ma fonction 1, n'aura qu'un seul argument, x. Les instructions qui seront exécutées lorsqu'on appellera la fonction personnalisée sont définies entre accolades. C'est ce qu'on appelle un bloc d'instructions, le corps de la fonction. Ici, on va calculer en premier y qui est le polynôme 3 fois x au carré plus 2 fois x plus 5. Ensuite, la dernière ligne du bloc de définition d'une fonction est très important car c'est la valeur que va retourner la fonction lorsqu'on l'appellera. Ici, on a simplement le retour de y étant précédemment calculé par cette instruction-là. Ainsi, l'appel personnalisé de ma fonction avec l'argument qui vaut 1 renverra 3 fois x au carré, 3 fois 1 au carré, 3, plus 2 fois x plus 2, 3 plus 2, 5, plus 5, 10. Une notion fondamentale allant avec la définition des fonctions personnalisées est celle de variable locale. En fait, toute variable qui est créée dans le bloc de définition d'une fonction, toutes ces variables vont être uniquement connues dans ce bloc de la fonction et ne seront pas connues en dehors de la fonction par le système. C'est ce qu'on appelle une variable locale. Par exemple, ici, dans la définition de ma fonction 2, on voit apparaître var.local, qui est une variable à laquelle on affecte la valeur 3. Ensuite, on teste si x, l'argument que l'on passera à ma fonction 2, est inférieur à cette variable locale. Si c'est le cas, x est réaffecté avec comme valeur variable.local plus 1. Et on retournera la séquence des entiers, commençant à variable locale et allant jusqu'à x, la valeur passée initialement, ou si celle-ci est inférieure à var.local plus 1. Ainsi, pour ma fonction de 10, ma fonction 2 de 10, 10 étant supérieur à 3, eh bien on aura la séquence de 3 à x à 10. Si maintenant je demande d'exécuter cette même fonction pour 2, 2 étant inférieur à 3, on ira jusqu'à var local plus 1, c'est-à-dire de 3 à 4. Pour bien montrer que ces variables locales, x, etc., ne sont que connues à l'intérieur de la définition de la fonction et non pas à l'extérieur, on peut maintenant demander au système de nous dire quelle est la valeur de x. Et il va nous répondre que x est introuvable. En effet, x n'a de sens que dans l'appel, dans la définition de la fonction. De même, var.local, qui est affecté dans le corps de la fonction, ne sera pas connu et on aura le même message d'erreur en demandant d'évaluer var.local. Si une variable existe en dehors de la définition de la fonction et si on utilise une variable locale ayant le même nom dans la définition de la fonction, eh bien cette variable locale ne va pas affecter les valeurs contenues dans la variable globale. Ainsi, dans ce petit bout de code, on a une variable globale qui s'appelle a et qui contient la valeur 10. Dans la définition de ma fonction 3, on va retrouver la définition de a, mais ici, vu que c'est une définition au sein d'un bloc d'une fonction, ce sera une autre variable, la variable locale a, connue que à l'intérieur de ma fonction 3, et affecter à cette variable locale la valeur 1, n'affectera d'aucune manière la valeur contenue dans la variable globale a. X plus a, le retour de ma fonction 3, eh bien ce sera bien x plus 20 et non pas x plus la valeur contenue dans la variable globale a.
Pour vérifier cela, on va exécuter ma fonction 3 avec l'argument 10 et on va demander avec l'instruction cat de nous préciser quelle est la valeur de a. Comme cat est exécuté en dehors de la définition de la fonction, comme cat est exécuté au niveau global, eh bien on devrait avoir la valeur contenue dans la variable globale a. A, x plus a est égal à 20 pour x égale 10, ça nous fait bien 30. Et la valeur de a variable globale, reste non affectée avec la valeur 10. On peut modifier la valeur d'une variable globale à l'intérieur d'une fonction. Mais pour cela, il faut utiliser un signe d'affectation très particulier qui est le double inférieur tiré. Double inférieur tiré veut dire utilise la variable du niveau global qui s'appelle a et affecte lui la valeur 20. Ainsi, on commence avec a égale 10, mais l'appel de la fonction modifie la variable globale a avec la valeur 20. Donc, en sortie de fonction, a, variable globale, aura été modifiée et ne contiendra plus la valeur initiale a égale 10. Contrairement à l'exemple précédent où j'affectais avec le signe égal une valeur à a dans le corps de la fonction, et comme c'était une affectation simple, cela voulait dire créer une variable locale du nom a. En exécutant ce code pour ma fonction 4, on s'aperçoit que le retour c'est bien 10 plus 20, mais a, la variable globale dont on demande la valeur par cette instruction 4, la variable globale a contient maintenant la valeur 20 et non plus 10, 20 ayant été affecté à cette variable globale a par le signe de double affectation inférieur tiré.